Akka hula-hula muna margasi mamora dalam pasato tangyang nami merhite ulos nagajang si torot rabu pita-pita nami maut tua mata nama tua debata asa si gajang umur mahamu tujulan nereon si torot pinopar asa dahonam masongon hatanya matua asa westibatu badua mar perlingkuman si borok debata masih lihat tua luhut nama hamu saluna kerajaan yang umur nami di parorot dia masa mana solu sama tu batia 1-3 ras tohomai di rondang mulan sahat mau pasat tami ulas nagajak tuhamuna kerajaan yang umur nami sahat mahmud panggabean sahat perhorasan tok tong ma di ramoti tuan musik dong asahutamuna ima dinong marasahutan berenami buru ni dong asahuta ima sianti lasrohanami siak kami dong asahuta tangyang nami saygetma rumah tangga na marhabiaran na cida turu amatta debata jadi ngatap babi pangka muna ito nung ngatok kenai marupuni na mahamu ido nata parsita jadi ditabay Tuhan maka pasu-pasu di hamuna ate Leo mudah-mudahan si Leo menyusul tahun depan ate jadi songanima nang di lain nami kebetulan iba bere di pos-pos mari nang bau na mau nak pemarbere awan sehari di son akka perusahaan jadi membangun rumah tangga tidak sama dengan membangun perusahaan. Kalau membangun perusahaannya berhasil, bisa juga tambah perusahaannya. Jadi kalau perusahaannya pailit, bisa juga jadi habis. Jadi kalau membangun rumah tangga, tidak bisa. Mana tahu nanti laiku menjadi manajer, banyak duitnya, jadi tambah keluarga tak bisa ya. Dang bu itu. Ikon hodo, neon bereko nang bakon, gawe persoduk bolong muna. Jadi mau lope menurun ekonomi dang boy tong gabe dang arong behepeng mula baho dang boy songone so nero ipan ditero nak kening nari pinado mu di bata dang boy di serang zolma jadi dak takui anggo pengadilan nama asa di negara ton lau tu pengadilan agama kan menggugat cerai tang masa di hita songone harga mati do anggo pernikahan ni ala nih tang yang nami mah saya rumah tangga na berbahagia mahamuna. Jadi songon ini mati itu dah ison pasaton nami ma songon anggaran rumah tangga nasian pungat tak STM tungso sadia pion ba siang giat ma di pas-pasu Tuhan on asa dono nami ma songon hata ni situa tua asa bidagin na bulugi pinasah mo anggu parbuena otik susadia anggaran rumah tangga na pinasah ni pungata saya tu hatta mana manggoki pasu-pasuna hebat tu songon ini manang dilai nami asa dono songon hata ni situa tua asa dibuatin na hotang di bayi mega behirang di bodo pung ngametonan badamu nama tong naso sirang setodemu nama marsi gonggoman anggo tutulak kurak pola rono ku hata tulang nomor hata tua songone mah hata siap kami siap dong asahuta maulate butima amang hasuhuta parana takas lo hitara marsiat tusan ale alani ima si saya udah hita sian hami hula-hula muna boru nami nagabe parumain di bagasya tekyong dapolaga jang bedohonon nami sian akadonga tubuh nami naro sian buata nani dapat tonda sida di perawango muluboy pangidu atu hatta tubuh lala tubuh sikoru tubuhan anak mahamu jala tubuh boru dongamu sahur matua akapaho nahana palu-paluna tibu maho amang dohoto boru mangabing-abing mulo siap pangiru tutu hatta anak mani abu habajumuna asa tonglas rohani natorasmon tuaka arina nanggro ima tangyang nami doho pangiruan nami sian hami hula-hula muna nani dapat to ni dong tubuh nami nasian buatan nadi parawango di bagasa tito sisa datang yang do hami saduh molotok pe pasahat tami ulo si toro rabu parhitiam mai jala akka
barhitian ni paso-paso may inagabe jalong. Sehali majalo paso-paso parang ngasari peon, hot trodi saliling nililing. Naso jadi sirang angko naso sinirang ni hamatian. Ingot tidak? Imami ma tudong at tubuh nami nasian buatan. Gabi jalong. Kami dotela nami ate. Om mahami sude dohot akka hula-hula muna darong di perawangon. Si pangiduan nami tuho boru. Batari dahom mo boru ni raja teh. Lingga komersi matua. Anggiak malas rohani oma ate. Dero ido si pangiduan nami tuho. Batari dahom ko na boru ni raja boru si mamora si debata raja. Unang gabi mago hola si mamora nai. Alahita si debata raja. Dero pos dorohan nami. Lumobi di helaku. Suku-sukun di padita nak ingat kasih beotohamu kan ido naik. Jadi dang adong be cuman satu ini. Asa dohona nami masongon hatani nama tua asa dakani arirang mapean itu ngaonan. Badan muna na dua mana sorasirang. Tot di muna ma marsi gonggoman. Jadi tarsongoni ma pasaton nami ma ulas nagajak si torok rabu. Pinitan itang yang nami tua mata na bertua debata. Anggia masih torok pinok perhamu tujulan nereon. Asa dong dong muna sahat saur nama tua. Tarsongoni nama kita. Ido baik kamu musik na bertusi. Boleh hati nang, boleh hati. Nomor sana dia itu, oke punya nomor rahasia, penampilanku, abu diomku, bukan satu dunia rahasia. Penampilanku, abu diomku, bukan satu dunia rahasia. Gaduh kopi saya sisa orang, polos baju bangsa dari Noto. Jai di gula, main di dina, ay solo di lampuku horito. Jai di gula, main di dina, ay solo di lampuku horito. Jangan kamu sawito, aku cinta kamu. Dan hata-hataku itu, aku sayang kamu. Ay hola koro, di rohaki, hodo hutono, sautia, hodo hupili, kalau dia. Iya, Ponten Saran sampai ke Pudu. Nomor sana dia itu, oke punya nomor rahasia. Penampilanku, abu tuaku, bukan satu dunia rahasia. Penampilanku, abu tuaku, bukan satu dunia rahasia. Gaduh koki saya sisa orang, polos baju bangsa dari Noto. Jadi di gula, main di dini, ay polos di lampuku horito. Jadi di gula, main di dini, ay
gila-gila ala di haulioku sudah saya manenei ala di haulioku dan cuma di 10 hidup cuma di 10 hari ayo tak orang mau dihidup di kokosi tandang hati saya sisa orang ayo mororo dapat tetapi saya lupa kamu sitaku asa tua rohani itu cara dan siap seribu itu tak sok tahu di hati cara dan siap seribu itu tak sok tahu di hati masih tahun air si doi lama nak di hoi hari udah malu umpai kau loh tua itu masih tahu air si doi lama nak di hoi hari udah malu umpai kau loh tua itu gila-gila ala di haulioku sudah saya manenei ala di haulioku itu dan cuma di 10 itu cuma di 10 hari ayo lupa orang mau dihidup di kokosi tandang hati saya sisa orang ayo mororo dapat tanggapi saya lupa kamu sitaku asa dua rohani itu sana dan siap seribu itu tak sokok tabung di hati sana dan siap seribu itu tak sokok tabung di hati masih tahu air si doli lama nak di hoi itu air udah malu bukan kau lo dua itu masih tahu air si doli lama nak di hoi itu air udah malu bukan kau lo dua itu ini disangka di Mario kuti di hai molo rapo hai molo ponga madura tura tuan tutoru madura tura hai molo ponga madura tura tuan tutoru madura tura alam pasara siro di katada yang pasatari madu kumanda saya sama madu iris dilari rumah sikosi nama soan saya sama madu iris dilari rumah sikosi nama soan Bakalah orang edukasi bang nang paralo dua rabana ayat terdawe nama rimono rotan dana masuk dioba Gunagunan itigyo akabawa nasibat mo Bakalah orang edukasi bang nang paralo dua rabana ayat terdawe nama rimono rotan dana masuk dioba Siboru, murah kora, ala di kande, di Siboru, kami Siboru, murah kora. Ame bertika siasana diri, maka erora, panalah orang, dari ujungnya.
pasti ulang Sumatera Solo Nanti kota Gabe ujungnya pasti ulang Sumatera Solo Nanti kota Kemudian di sejauh Anda bawa nasi mati Bakalah orang Air kasifat Namparalo Turabada Air terjadi Nama di bono Dompat dalam Pasti orang Kemudian di sejauh Anda bawa nasi mati Bakalah orang Air kasifat Namparalo Turabada Air terjadi Nama di bono Dompat dalam Pasti orang Syukuri dongari tahu Binahala kodi darau Makosi dori di kawan Kita goyang lagi Jogja sio di margita namalo Tertarik kau aku dapat kau Ayo nasi bakora rohani Jogja
di kuroh agogo kuroh baru hasiaku saya potong mahadua naboy makahologi ho songot ahu baik tuho. Terbuat kami nak kinginang lau cepat tidur muna ala isodo kota saya do tuhamian jadi makan ada kubuah kami danginang oma baik kamu DP nang dah ini kado dari tante ya beli apanya ya ganti kadonya Apa? oke Molo song nopen na buat terbatas kami. Dohono masong ni na batua asa tu batong hariara ni holak pulang ni huta. Situ anak mana marsangap do boru sa sarmatua. Emesi tabatua ma perlinggoman ni dekena mok amat tadi batama siliotua laos horas mahamu di parorot. Sa amaso tu partian di Tingaras nungasa ulo tasarion dalo hamu ma pasu-pasu amat tadi bata sa mahoras sah nanggabi. Tutu. Nuaing punguan ni si ringo-ringo pasibo na manang di perangon olas sadaro na hudokon molo tulang ni si lubabatu alay molo tulang ni mana i bapamu doi jimanang na tudia beho mole berko si ringo-ringo baju pakodok marga si ringo-ringo tulangimmu nang songoni do bangi do parsoduk ulmu jadi molo paju pakodok tu lubabatu maju bapa do tu si jadi ma to nasional unang tuisoni manang natu dia peho mangalaka molo Jepang molo siringo-ringo manang nasi bitu ama dokot tulang asa sangap ho di bereng akadonganmu adong do hape tulang munang di perawangon nang songoni petu witokku ya penggeng sahur matu mo itu pairing radang nang songoni pairing di paupu tu dia pehamu mangalaka saya tu si mada bota parsaulia tarsongoni mahata sian hami tulang munadong di perawangon muratung adong tabanda musai ala roro tulang jadi song nima ni sarsoram masoti nairo hatan itu tua jadi song niba di bereni babawa kekuatan seorang pria adalah terletak bertanggung jawab camkan itu kecantikan seorang wanita adalah terletak berintegritas kepatuhan kepada suami kepada keluarga asa tu ulalak tu si koridor di perubatua tu anak mahmuda tu bapor dong mau semua mai laho saruma tua asa dakkan yang irak pihak di tongani orang pada muda petong nas dari sirang tot di muna ma marsi gonggo asa bisar mata ni hari poltak mata di bulan seitu mu dia muna por nama lo masari dot anak dagabit raja baik kamu musik nau partu Sasawi di hamuna ayo don sakuta dohot ibotom nadi perawangon itu las maroham itu ditikyon ainung ngasau pinitan ni roham tut dibatu hatai jadi suang songoni musa itu juluan narion baitokku basongon narion itu tu marohonokku adur haduk kama apa tau tugu ni horbo adur hati tima apa tau tugu ni lobu saurumat pengkeng saurumat tu mai botokku mangiring-iring pahopu sahat tu namar ini sahat tu namar non tutu. songoni madiamu penganten jadi senggia mahamu gabe rumah tangga si tirun di jolon itu hatai suang songoni di tonga-tonga ni masyarakat oti dodohonokku tu hamuna songon netu tu amadohonokku pinatikom mahujur itu pinitapian tu siau mengalakka tu siau maringanan di sima hamu dau parsaulian gabe macalah horas sido boti mah nah ami sonare te nasia dayun do nadi perawangon ate lepu jadi oti sidohonon nami ibu kami do ulos torok Rabu ate saya torok gabi mahamu torok marpinoper mahamu tu jolonon songon hatani no tu menna pitu godang pawalu haji tajuk nate maranak marboru mahamu ja siakang ama buah baju murah tutu. Ala narong do anggar dasar sa tahu suabdi la isomba pasaton nami do da biasanya di pungatar alisomba so ni ulus ala na sepakat do ita ito la isomba pasaton nami tu bere nami da ito da so ni penon ang pasatami anggar dasarot so na ito situ-tu macam kona si titik masih gopak golang-golang para tuk so sadia penon di pasak punguan tunggorang mapinasuna tutu. wala tem sabi emang
Alaning pasaulos na mahami sorot di hula-hula na. Baik kamu madena sangat mari debata Jehovah. Gabe, gabe. Iya sama mani mata Jehovah. Angko aroni
Apa tuneo ni masai no Bunga guru jalan tu khusus Tak rupa nape Ay tungga uniro Bunga guru jalan tu khusus Tak rupa nape Ay tungga uniro Oh doli doli Oh doli doli Oh makona jobi Nampak tu berani La arah patusi Tusi bobo Oh dan roti ho Marhoro hopi di bularo Lau madama, lau madama Dulu hati paro buso busto Lau madama, Dulu hati paro buso busto Si borong bobi Si kama si doro Ito abon ini langsung tulalito Saya berkuyabu Saya berkuhatira Kemana ngape soal itu Dilakuki Kemana ngape soal itu Dilakuki Gabe saya masakan Mati sudah Abre orang libis sabitai Na seorang aulo torito Abre orang na sumata istoa Aladi Abre orang na sumata istoa Aladi Alima Dunia na baula Ale na hasia Urap desewi Nampeha Dia nolai Borusito pur Tumagon nama laura Dawa siang florito Unang pada jalo Dihaduki Sukari umapalia Dalam jua Napola serobea Laman dapat toko Apela doho ilo Tusilo maniro hari Nanti pamaho Tuhamino Hacinai Dangalai Parinai Hacinai Parinai Ito Gabes hai masakan Arti mati sudah Ape orang libis sabitai Na seorang aulo torito Gabe orang na tubat hangis doa Alali Gabe orang na tubat hangis doa Alali Dunia na baula Ale na hasia Una pesa y goteja Y ahora leito Tu mano una así en coito Una pana llano Una puri Apela los oídos Tu si lo moriró a mí Nanti para abajo Tu amigo Cintai Dalai Parinai
timbang timbang polo labaya ala rudeng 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 polo ala timbang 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 polo labaya ala rudeng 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 polo Oke, Pak. Tawerek detik. Nadi padubu ni debata na susadi sirangon ni colma ingoti amang pemuda alana mulu di kekristenan dangadong perceraian dangadong sirang ikon hotdo sahatu namade jadi dison siatonga-tonga ni penguan bahasa tami ikon marsiajuan doamu diaka na humurang song-songoni di hopo-hopo bahwa ikom malo-malo doho mengaju bau puburon maloho bau puburu nalaho manipan gajuk-gajuk manak pasarian ni bau pu bawon jadi di son adong do anggar satonga-tonga ni punguan ima ulus doho siliat satonga-tonga ni punguan atelae jadi hita do nama baik jala hita do na macalo tung sosadia pe anon nah di masa ni pungata tutonga-tonga ni keluarga imana marlas ni rohani sadarion las marwani leku do itoku macalaon jadi ulus gabi dohot ulus juga cak rabu mon teruk ma pinoparni leku hatok ma dapotan anak non popu namion jadi song kata ni pasu madon nami emenista batua ma perlinggoman ni siboro debatama nomor 2 salhut nama hita di Parorot usia mora do dainang pangitubu jadi sedohonok kutuhamu do antara tua-tua asa hautora sembena parasaran ni satua na burju hamarna toras samuna dua ala iku burju ma marsima tua asa gabe ma jala horas dipertikan aku kami ulus toro rabu gajang dahulu saja toro rabu na idotong nantang yang nami gajang di berita gabe gajang berita horas si toro mari burma pinopar di hamuna mulai dipertikan no saat hari sogot ima berita gabe berita horas nang isi pasaton nami sahak masul saat tu berarti saat 3 ras no hari pasatamuna nak nagok
sudena kasobamuna tuami ula-ula muna tang yang nami matong sahab mau gabian sahab ma sahab tuna horas songoni mariho ito nang songoni nang di bere namin di pertikyanon rodo hami di jauh-jauh muna di koko muna mulutung pe songonon torop do godang na di haro nami ima songono madobi di lasir honai pertikyanon lasma daging muna lasma roha muna dina pasatami ima ulo si toro rabu saha ni soluma saha tu bertian duk di pasatami ulo so tuha muna nang doho may wotoko na boruku dabotan uli nang dabotan panggabean asa si monang madohonon nami doli berbatua may na nagabe horon ni Tuhan saluhut na may taribaror saluhut na may dorongan amat taribata si monang ma songoni ma hatasya kami horas ma dihita saluhut na songoni ma pada nami nang pasa ulos mahami di pertikyanon nang Roma di hula-hula nami tulang nami saluhuna nang pasahato sila ni rohan sinasida marhite ulos holong may damang ma na ribu-ribu di Iya, makasih. iya holo kanugon tidak maligityak rasa nami Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Marcame la sola, coroaco. Dinaluco, marcame la sola, coroaco. Dobro pirojaco. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Pásame ya la sola, coroaco. Digaluco, pásame ya la sola, coroaco. No toque rojaco. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Mauliate con las pirojas, mariga como si tu amiga. Si maju patoto, papai madura, hati tidak, hati kana maju, sabu kasih oli, jalan asal, olo iroki. Si maju patoto, papai madura, hati tidak, hati kana maju, sabu kasih oli, jalan asal, olo iroki. Ale tora cia. Manusia di mana ada roka, orang tak tinggal rumah binang bila oceano dan luar. Alai pos raki, rohan pensori, hai maharokku, marokoku itu. Alai pos raki, rohan pensori, hai maharokku, marokoku itu. Si hosora, maju patoto, papai madura, hati kirana, hati kana maju, sapu masih hori, jalan asal,
holong ni roti alai thona tia tu yang awal amor sahodi nanti alsia di mana honto orang madina pela oceana dan lupa alai portaki roha pensori hai maharo ano completo alai portaki roha pensori hai maharo ano completo di sukuni akadonga tubuh kodo nakinin rodo na boru tai alana na boru begi hamu jolo na boru sahalinai na boru luluamu datang hula-hulamu alai pos marohamu anggo hami hula-hulamu na burju dohami siaju boru nami dohami alai nang pesongoni torop dohami aka hula-hulam di sore jadi ima si dohonokku tuhona boru pepeng saurmatua maho saya sehat namaho tung pena mula kono tubuh na pasogit dan boruda mau liate jesongoni mati bere nami parumen jadi hamis ya non hula-hula martino dohon di neng pasaton ulus negajang setorok rabu alana saudura dohami dohot hula-hula partogi tulang si jalo titim marakup sadahata mahami dok nasida alani pasatami matuhamu tu hula-hula partogi tulang si jalo titim marakup. Jadi di Tikion ima hararon sian punguat toga marbun rodo hami mengadopon gokon muna songo dia manang taaturon anggar ada sarta jadi Tikion mau pasatami siangga ma tu dengana kaulato tujoluanon dengan kapasorata tu keluarga muna siangga ma tu pepeng sormatua apa itu toka paupu songsonido tu kedua pengantin holan tang yang nami anggiat ma keluargana berbahagia hamu jalatibu dapotan lasrewa songoni ma hatahotik sian punguan toga marbun mau lihat tuhamu keluarga saluhuna terlumui ma di to sipri di dohot halak lai di son mau lihat ma di tu hatta marlas ni roha hita pada pertikino terlumui nang hamuna itu dohot halak lai na pinarsitani rohamuna nunga dapot tajalo nga dapot di jalo hamu marhite ulot ta sadarion tangyang nami to saha matangyang tay di tongo-tongo keluarga muna dono nai masongon dua ador hatiti menna tugdong lobu ador hatiti tutugone horbo penggeng sorma dua mahamu itu pairing ring bahopu saha tu namar nini saha tu namar nono songono penuang ro pungat tari so lubang gaul molutung pel arab do hula-hulam saluhna songoni mana mereka kita di pertikian jadi omatikina bui pasahaton namian non sia tongo-tongo di bunga telubang gaul hutiu pami di son hubo kami pasatami manoto hamuna ba aron di son urat uretna arak marbino to iterisi alai mola dong itu nahurang manang nelobi tama bebo hamu
asa buta si puli dangi mololaha malutu olo gebe neta bahurang na songori to nang ulos itolok rabu nanang sulos same sulos nami pertikian on babang lutung pen no tubere namioni upasatami balas sama roha muda saluhuna jadi songoni manang diha muda dua teh proki produk mazogormia teh dah jadi mola teh mari Tuhan tangyang nami satulangmu bunga lubang gaul narong di Perawangon gabe mahawa keluarga situruon dijulun di masyarakat terlumuwi ma dijulun itu hatai roha miri sobere mabuan tangyang nami ima balgani holong nami tuho asanggi mabere sahat tu tangyang nami tujulan nario di tong-tongane keluargam totong hubo kami di son ulos melutung pe hulos kami nonon holon namang ulos ibadah mudon tangyang nami do tutu hatai ima namang ulos tedim ate bereda jadi ada orang suhu pulih kami suara nami taringot nabinon ni pungwata asar hono nai matutu sahun tua asa titim mana tinopa hodong les di rumah otik sosadia nabinon ni pungwata sia kita latu hitam nono ito oleh gudang ma pinasuna asa song lima tong tuham dua hatapuda tangyang nami mau tuhamuna asa pinatiko kujur main na tuto bintabian tu dia hamu mangalaka tu si mahamu dapat persaulian asa arirang merigijang di torupang ngonggoman beramu sora sirang todimu masih gonggoman anon hupasatan ma uloson ngahuro ko kami nak kaning holan na mangulosi daging muna doon anggo na mangulosi todi muna Tuhan tajahu badi batado asa dohono ma songondok na tua asa bitang na rumiris mana tu puna sumorop tuma berumur anak muna berumur na riris anak muna betorop songoni ma sidohono nami pusatai ma tuh muna walate ma makata me tamang baru abe kabumi mune isa song do tabu jadi Roma kami titi marakub ima mga dopon ulaw song nahubar tu dak batak jadi jumulo ma ulos solong pasatami tu boru nami bere nami mang pahopu jadi salpian non ima ulos manogu tua manogu sangat tu sebu tungisok jadi sautek nai yang baru beka muhamba si parbopiri doa si tiu bersedia di sini meloroha menol lengkap mari si ai si tio do parbopiri jadi asobat kami jopama asa bitang riri semai opun soro perbotua pinitan ulang di kamu razal bobatu lumowi pa opunai mang berenami manupa amat tadi bata geologi pangedoata siti wana mo siti boru dongat tame nang sauruma tua matutu ada roharuk kami tanggoyol bu tali bahasa tanggoyol horbo di hamuna na orang-orang pengen sarama tua mamu patogu tu bahupu saat mamu sude saat nomor nini saat nomor nono matutu asal mesti berdua me paling komon si borop di atas ini tunggak pasung tu dia peho boru bahupu bere mengarak ke kehaduan ada di batar nomor dua hor sama hor di paror mangolumu di pasu-pasu matutu songon nedok ni situ tua dung tipis pe uloson perhitian don delen nami martami yang tua mata perdingga basa anggo nama napon tuhat taino do jeurang penegajang bedo honokku hatani pasa mar honokku terlumui matu bere nami bitang mana rumiris obun nasoro di dolo ni purbatua dihamu bere nami situ bohon anak riris mahamu dohot poru dongan muna menang nang sarumatua matutu napurat tano-tano men narangging masih ranggongan tung badat tapi pada udao todita matotong masih gonggoman matutu rajan ulah-ulah sita batua ma perlinggoman ni si borok ala amat tadi bataro nomor 2 horas mahita saluhu na di parorot mau lihat ma sik nami neng Roma kami apala tulang di bere namion pasahaton ulos nagajang ulos sitoro rabu badamang ma nahobar tu si di batas di barat kasomorina di pasao mata medane di galu di gahan sudah bapak tuturan dia putra si jodoh tu di kota dia kapan pun di bapai kalian katon di kondisi kanupan sopan
mertua, orang sita di Maroro. Jangan dimana di mana, pasong dinang di pasora, merdame-dame di Bandung di mana, sudah bapak tuturan. Orang dia putra si jolo-jolo tuh, di kota dia mana bambu, di kota dari yang kantor, di kondisi kantor. Mertua, orang sita di Maroro. Nabi nanti kau tujuh di topi di tabian, dunia mabalaka, nama pasarudia, dari sita berdua, mereka mati si Boro. Debatadona mertua, orang sita di Maroro. Yeah.
jadi boha. Be hula-hula. Alanunga sikop ulota mulai senesogot sa tutikyon. Tamaro hitamadok maulate tuaropan ni amata pardengga basai. Alana ditikyon nunga marujung be ulota pala sadarion naing papuhonon nami ma bere nami tubagas muna. Jadi honok kuma songon hatani sini tua asa jupang di ulot tahun nunga jupang bedo tujulan ron di hamuna amang perunami margalu bebetu kalau nunga baga ulot sadarion songon di dok ni sini tua silalam uruk silalam aik toba nak dangarong nama rungut sude nama godang marlas ni roha mati tu alani amang baru papu honok kuma tu bere namion asa anggiat sudina hatani situan natorop hatani yakka todong ta pasu-pasu nelen yakka hula-hulata sude asa anggiat abing madi abing amuna tua madi abaramuna ape madi persabuan muna apuan muna mai hot martongan ijabu simona mangkro Neng tugun nami jala topion nami mabere nami tutongan ibagasna nang pemarhitehod di aulon alani bay damang ma nahobartus gabe Jadilah pasangan hidupku, jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu.
Aku tak setampan Dong Juan, tak ada yang lebih dari cintaku. Tapi saat ini ku tak ragu, ku sungguh memilih